Ebathi sihleka nabo abasifuni, ebathi sidla nabo abasifuni, ebathi sikhuluma nabo abasifuni, ebathi sihamba nabo Sisebabane abasifuni, ebathi siphatha nabo. Sitekini Maswati amahle, sisuka Eswatini Mobile, sitawunithanda, sitawuniwinisa. Solo sithi Eswatini Mobile, your affordable network. Lamhla sitekuwinisa ama-prizes. Ebathi sikhuluma nabo abasifuni, ebathi sihamba nabo abasifuni, ebathi siphatha nabo abasifuni, ebathi yibo, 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 ayi yibo, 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 ayi yibo. Ebathi wena wogijime, gibela beqhube aye gijima, ungabheke emuva. Ebathi hamba, ungabheke emuva. Namuhla sihambisa nalicingo nali linsha nsha. Ungabayeki wafula, ungabayeki, ungabayeki wafula, ungabayeki, ungabayeki wafula, ungabayeki. Ebathi yibo, yibo, yibo. Bathi wena wogijime, gibela beqhube aye gijima. Eswatini Mobile usponsorishe nayiya ishow letabe isemavuso mhla ka-7 June yanoThando Hlophe. Namhla salithola lithuba lekushutha naye noThando, asiwinise emathikithi. Bathi yibo, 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 ayi yibo, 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 ayi yibo, yibo, yibo. Bathi yibo. Libhokisi noma imali? Ngaloko sinamhla lilanga lalo loluthando, libhokisi. 500 imali. Angithi bathi woza la, simane siphume, ngathi awuboni ukuthi Eswatini Mobile, siyabangena. hamba namathuba.